Mejuah-juah kita kerina, anak Surbakti kerina. Kita kerina si pulung i jenda, nangtang kerina si rogana. Oh, si kitik denga, lampas kam mbelin, lampas mata mehuli. I bas kita pulung, pulung metunggung, arihta pe ola rayo. Si kitik denga, lampas min mbelin, lampas mata mehuli. Oh, si nguda-nguda ras anak perana, lampas jumpa tenana. Nampe rejeki bage, kinimalemen ate. Neseken ateta mesui, ras nipi gulut bage. E maka ngayonglah tendinta, jujuri Dibata, mberena sangapna man banta. Ngayong tendinta, jujuri Dibata, mberena sangapna man banta. Ia. Iya, jadi selamat datang man bandu, panitia. Selamat kerja tahun. Megang banna kai. Selamat kerja tahun. Bukan, semangat lah. Ya, bujur, i bas kesempatan enda, kami selaku panitia ibereken nehken kata sengkebabah dua nandangi kam kerina si hadir i bas paksa enda. Perlebe sikataken bujur man Dibata, i bas gegeh ras kengasupen si berekenNa seh asa paksa enda, sehingga enggo banci terlaksana acara enda. Si hamati kami kam pejabat kepala desa kami, bage pe ras BPD kerinana ras temanndu sendalanen, bage pe teman-teman kami kerina panitia. Jadi, i bas paksa enda kami lebe ngerana arah panitia, si ngerana enda kuakap e adi kataken panitia, ai kutatap ku sampingku e kerina e, lanai bo min diaturna panitia jadi penasehat bage. Tapi bage kam bas tahun enda, bage me ibereken kam mandat, bage kam si usahaken gua maka sikap. Jadi bas paksa enda, i bas terselenggarana Gendang Guro-guro Aron tahun 2025, i bas kesempatan enda, si pemena lebe gelah banci terselenggara dahin enda, tentu lit nge enda piga-piga hal si erbanca, terutama lebe kam kerina donatur kami. E maka i bas paksa enda, kami atas nama panitia ngatakenca bujur man bandu kam kerina donatur kami. Jadi i bas paksa enda, tah lenga gia kam kerina je, gelahna i bas soting enda gia enggo lit ibelasken kami, si pemena lebe tepuk tanganta lebe kerina man putra-putri usaha wartol. Ya, sibereken tepuk tangan, aplaus man pengusaha wartol, putra-putri pengusaha wartol si lit i bas Desa Surbakti enda. Adi lit idahndu spanduk enda, lit enda 30 si penyandang dananta. Enda, adi la lit dukungen si enda, tentu labo lit banci kai pe ban kami panitia. E maka seterusna, PT Kemuning Group si enggo mbantu kami i bas acara enda, bage pe Sandi Tarigan. Ya, e pe kataken kami bujur, e maka Edi Ginting i Lampung nari, bage pe kekelengen kami Kolonel Yunus Ginting, bage tah lenga gia kam seh i bas paksa enda, mungkin pagi arah kami erbelas enda, i je pagi banci ibegindu kerna ucapan terima kasih kami. Bage pe kerina donatur kami, la isingetken kami sada persada, baik i Jakarta nari, bage pe sekitaran Medan, Berastagi, Kabanjahe, bage pe piga-piga teman-teman, ras kerina piga-piga anak kutanta enda si ikut guna mendukung acara Gendang Guru-Guru Aron nimpa Bunga Benih tahun 2025. Jadi si bas paksa enda, si pemena lebe kami mindo maaf, tah lit kap ndukai kekurangen kami. Si pertama lebe ibelasken kami bas paksa enda. Maka si pemena Gendang Guru-Guru Aron si rancang kita, paksana pembentuken paksa si ndai. Acara enda irancang sange ndai lima kali, bage me kirana. Maka empat berngi padan sange ndai kita ergendang. Tapi i bas paksa enda, sentabi kami man banta kerina si pulung enda. Erkiteken berngi si peempatken, lit sange ndai si rancang guna muat ajang mencari bakat guna generasi anak kuta menjadi penyanyi Karo. Seh asa gundari, seh asa penutupen pendaftaran, enem kalak ngenca si ndaftar. E maka i bas paksa enda enggo resmi itutup kami kerna pendaftaran, janah ning kami wari keempat, wari Senen, si rancang kita i je me siban pagi ajang mencari bakat penyanyi Karo, e lanai siban saja sikaitken pagi ku hari Minggu. Hari Minggu i bas gendang donatur je pagi si persada. Janah i bas paksa enda, sendah enda kita ergendang, pagi suari ergendang, pagi berngi kita erben, kedun gendang donatur khusus. I je me sikaitken ras kekelengenta si enggo ndaftar i bas ajang mencari bakat guna penyanyi Karo. Jadi enda me lebe, minta maaf kami adi la terselenggara hari keempat. E maka i bas paksa enda, bujur ningku man bandu kam tim kami. Aku selaku pribadi sebagai penasehatndu i bas paksa enda, ningku lebe man bandu kam kerina kekelengenku, temanku si jadi panitia. Latih te, latihta ras, enggo me kueteh latih siakap, tapi bage kin nge numpak-numpak kutanta enda, me bage. Jadi bagem, enggo kita rapat erbinai, maka ninta asa dana si butuhken kita, lenga bo enda tercapai kita. Saja mungkin, ya, adi tergerak kari ukur kekelengenta, ya, mungkin banci denga enda si tertutupi, sebab rikutken perincian si hitung kami, bage pe rikutken perincian si uang masuk bage pe kari uang keluar, lit denga nge enda kekurangen dana, amin gia ntah kari lanai mbuesa. Bagem kari siarapken i bas gendangta enda, tah lit denga kam kari donatur kami, si lenga nehken undangan proposal si enggo seh bas kam. Enda iarapken kami, time kami panitia, gelahna banci dana enda banci terpenuhi. Si peempatken enggo sihapusken kerna ajang mencari bakat. Tapi kami berjanji, adi lit kenca kari sisa dananta, la kami erjanji ngenca, janji enda harus tepati. Asa lit pagi sisa dananta, malam tahun baru, pasti siban ngumbah-ngumbahi, teklah kam. Me setuju kam kerina ari? Ya. La gia pagi malam tahun baru, bas sirancang, tapi ja pagi waktuna pas, je siban, mungkin kari tah malam tahun baru, tah ku kuta-kuta ka kari teta kerina. Saja lebe ning kami, tahun enda kami selaku panitia, asa litlah dananta, la isisa-sisaken kami, siterusken saja guna banci memeriahken kutanta enda. Sikelengi kami, kam kerina masyarakat Desa Surbakti, i ja i bas kita memeriahken acara kerja tahun, Iarapken kami makana kita sebagai masyarakat mari sitingkatken karena kiniulin bas kutanta. Sada lebe si idah kami si cukup menurun i bas kita masyarakat tentang kebersihen kutanta. E makana enggo iban pe karena ingan sampah kai kerina, langa bagi si niarapken kita, melala denga idah kami la bas inganna, jadi teridah kumuh. Ataken kutanta enda enggo cukup maju, jadi pindo kami partisipasita kerina. Jenari ning kami man kam si nihamati kami panitia. Bujur kal kataken kami man bandu kerina. I ja enggo erlatih-latih kam guna merancang, ngelitken dana, bage pe guna meningkatkan frekuensi peningkatan hiburen i bas kita genjang kerja tahun. E maka iakap kami bas tahun enda luar biasa bandu karena acara-acara si ngisi kerna kerja tahunta. Jenari pe kami bas pemerintahan desa nari melala kal ngataken bujur man kam kerina donatur kami, sada pe la ipilih kami, i ja enggo ikut kam berpartisipasi i bas mendukung panitia guna sukseskan acara enda. Jadi kami pe i bas pemerintahan desa la gedang kami ngerana, sebab nai enggo cukup jelas kal ikataken panitia kerna turi-turin acara bas wari enda. Jadi enam cakap bas kami nari, kemungkinen itambahi BPD. Selamat kerja tahun orang tua kami. Selamat kerja tahun man kita kerina. I jenda erbelas kami sitik i bas tegun pemerintahan, kami mewakili BPD. Erbelas kami sitik man kita kerina, bujur sikataken man panitia, i ja enggo terlaksana gendang Guro-guro Aron tahun 2025 enda. Amin mbue kal kendala, mbue si man hadapen, tapi terlaksana kang. Ntah uga gia kari dana enda, mungkin lit nge kari lalap reh si nampati me bage ninta. Enda sitik kal pebetehken kami man kita kerina. Gundari kutata enda statusna desa mandiri. Adi selama enda status kutata enda desa maju nake. Jadi adina kuta maju, desa maju ningen la banci sibuat bas dana desa nari erban jamburta enda, ngerehap jamburta ras kantorta. Enda pagi tahun 2026 enggo banci sibuat anggaren dana desa guna ngerehap jambur ras kantorta nake. Me bujur kal ninta e nake. Enda pagi enggo Kamis pagi sibentuk panitia pembentukan ngerehap jambur Desa Surbakti. Enda me ia si siharapken selama enda. Kemungkinan besar bulan 11 pagi dalan simpang telu ku Surbakti enda pe enggo mejile nake. Enda pe perban kerja tahun nge enda nai maka sisip Bapak PJ-nta erkiteken dinas PU lenga sempat ngerjaisa. Jadi bujur ninta man PJ kepala desa enggo ras kami kerjasama kerina. Minta tolong ku datas terus lalap nake. E maka enda pagi dalinta kerjasama gelahna tergalangen pagi jamburta enda me ermeriah nari. E maka bujur ning kami sekali nari, selamat kerja tahun man banta kerina. Landek eralo-alo kam karina. Kasakai kam tergelar panitia si la erpilihen si la erndobahen. Bage pe man bandu karina sekai kam perangkat desanta Surbakti enda. Ipaluken me enda gendang kinihamaten man bandu karina. Enda kai kin nge ningen dalinta pulung i bas wari katika salangsa enda. I jenda enggo seh me enda tanggal mainna kerja tahun kutanta enda. Teridah kal karina kinirsadanndu, kasakai kam karina panitia, udan la tampil udan, las la tampil las, guna ngelitken acara gendang kerja tahunta enda, maka toto Karo mergana nandangi kam karina, mejuah-juah sekula serasi kam karina panitia. Maka bage panitia si la pergogo karina. I bas kinilatihenndu e karina bapa nande turang, Dibata ersemulih nandangi kam karina, mejuah-juah kam karina, kai pe biak pendahinndu, si biak kam perbinaga, untung nai karina sintung-untungen, si biak kam pengirim karina, sehat untung nai pe sintung-untungen karina. Bage pe man bandu, Bapak pemerintahen kami, bage pe nande kami si lit i bas kuta enda, kam pe ersada karina arihndu, uga gelah maju kutanta Surbakti enda, bage em jine bas pusuhndu. Toto kami pe mejuah-juah kam karina, ersada karina arihndu, endam pertoton kami karina. Maka bage em bapa nande turang, ngadi me enda Karo mergana rende, ngataken sama ngadi enda ukur gulut, sehat cawir metua kam karina. Maka man bandu protokol kami, ku ja si ban dabuhna gendangta enda kaka, kam si ngaturkenca kaka. Ia laguna Ari Kokena, si rende dilaki. Oke. Enggo ndekah turang kita lanai jumpa. Megergo-gergo kal ukurku kubaba. Bagi si lit, bagi si langa kata kena. Perdalanku pe enggo tercelpa-celpa. Ari ko kena, maka kita ngerana gelah sidungi turang arih-arihta. Ari ko kena, maka kita ngerana gelah sidungi turang arih-arihta. Ulang. Sedekah kena la terlupa. tempa denaku. Kai pe kudahi kena bas ingetenku. Gune arihta kin lalap la erbuku. Pitu pe sambar endu teman keluhku. Ari ko kena maka kita ngerana. Gelah sidungi turang arih-arihta. Ari ko kena maka kita ngerana. Gelah sidungi turang arih-arihta. Masuk. Enggo ndekah turang kita lanai jumpa. Megergo-gergo kal ukurku kubaba. Bagi si lit, bagi si lang kata kena. Perdalanku pe enggo terjelpa-jelpa. Ari ko kena maka kita ngerana. Gelah sidungi turang arih-arihta. Ari ko kena maka kita ngerana. Gelah sidungi turang arih-arihta. Sedekah kena la terlupaken aku. Kai pe kudahi kena bas ingetenku. Dune arihta kin lalap kin la erbuku. Pitu pe sambarndu labo bas ukurku. Ari ko kena maka kita ngerana. Gelah sidungi turang arih-arihta. Ari ko kena maka kita ngerana. Gelah sidungi turang arih-arihta. Thank you, Bang. Habis tempat. Ya, Salikan, pergi, Bang.